Croeso i chi gyd bore yma. Nawn ni ddechrau trwy wrando'r air Duw o Salm 95, adnodau 6 i 7. Dewch a ddolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Oherwydd ef yw ein Duw, a ninnau'n bobl iddo, a defaid ei borfa. Heddiw cewch wybod ei rym, os gwrandewch ar ei lais. Felly, gadewch ni droi nawr at yr emyn gyntaf, Carol bydde fe. Welen gwawrio ddydd i'w gofio, gen i seilo gorau swydd. Dawr darlleniad bore yma o Mathew pennod 2 adnodau 1 i 12. Mathew pennod 2 adnodau 1 i 12. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlehem, Judea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth seryddion o'r dwyrain i Jerusalem, a holi, ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad, a daethom i'w addoli. A phan glwodd y brenin Herod hyn, cythriddwyd ef, a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd, y Methlehem, Judea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd, a thithau Bethlehem yng ngwlad Juda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Juda. Canis, ohono ti y daw allan arweinydd, a fydd yn ddigael ar fy mhobol Israel.
Yna, galwodd Herod y Syryddion yn ddirgel eto, a holodd hwyn fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch, a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, aethant ar ei taith, a dyma'r seren a welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam, syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trysorau, offrymysant iddo anrhegion, aur, athys a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, aethant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Amen. Felly, mae gen i rhywbeth bach i'r plant nawr. Dechrau'r bregaeth. Felly'r sleid gyntaf, sgwrwch am that. Diolch. Beth i ni'n gweld, what do we see in this slide? Beth i ni'n gweld yn y sleid yma? Beth chi methu gweiddi allan, sorry. Ond rhowch llawch i lan, put your hand up if I say what you've seen. So, the cars, the police cars? No? People wearing the mask? Yeah. The Spysford, the sign saying Wales fire break. Yeah. Or it's zoomed in. Yeah. Welcome to Wales sign. Yeah. Cool. So you see different stuff here. Last month we had fire break in Wales, and there were restrictions in the fire break, many restrictions, and I'd like to note one of them. So the next slide, please. So the restriction on travel. So in the fire break, we weren't supposed to travel locally, really. And now, of course, we're not supposed to travel out of Wales or back into Wales without any reason. So we have a picture here of a policeman, llun o heddwas, yn cwestiynu rhywun yn y car, ac yn gweld os mae'r rheswm sydd gan y person sy'n dreifo ydy fe'n dilys neu beidio. Ydy fe'n rheswm dilys neu beidio. Ac wrth gwrs, os mae ddim yn rheswm dilys, neu ddim yn rheswm gyfreithlon, maen nhw'n cael ffain. Maen nhw'n cael ffain. Felly, yn y firebreak mis diwetha, oedd cyfyngiadau llym ar y teithio. There were strict restrictions on our travel last month. Ond yn yr hanes rydyn ni'n mynd edrych yno y bore yma, hanes y doethion yn teithio o'r dwyrain, doedd dim cyfyngiadau o deithio o le i le, o wlad i wlad. Doedd dim byd yn atal y doethion hyn rhag deithio o'r dwyrain at Iesu. There was no travelling restriction preventing the wise men from travelling from the east to meet with Jesus. So, bydd ni'n gweld llun nawr o'r dynion doeth, a dyma nhw yn y dwyrain, yn ei gatre. A dydyn ni ddim yn gwybod llawer am y doethion. We don't know much about the wise men. Their identity, eu hunaniaeth nhw, their identity. Dydyn ni ddim yn gwybod yn union ble maen nhw'n dod o, dim ond i bod nhw'n dod o'r dwyrain. A dydyn ni ddim yn gwybod eu henwau, we don't know their names, we don't know what they were wearing, beth o'n nhw'n gwisgo, and sawl un oedd yna, how many were there. Usually we think there's 3 wise men, usually, but we don't know how many were there, how many wise men went to see Jesus.
A dyma nhw o'i gatre yn y dwyrain yn gweld seren yn codi. A oedd y seren yma yn arwydd iddyn nhw bod brenin yr Iddewon wedi cael ei eni. Dydyn ni ddim yn gwybod sut daethon nhw i'r casgliad yma, bod y seren yn hafal i brenin yr Iddewon, bod brenin yr Iddewon wedi cael ei eni, ond ni'n gwybod bod y ffaith bod y seren wedi codi, bod wedi rhoi sicrwydd a hyder i nhw bod brenin yr Iddewon wedi cael ei eni. A felly dyma nhw'n mynd ati i chwilio am Iesu, am brenin yr Iddewon. A wedyn, y sleid nesaf wedyn, dyma'r taith. This is the journey that they took from the east. Ni ddim yn siŵr ble yn union, fel o'n i'n gweud, felly o Babylon, Assyria, Persia, Iran, rwy'n yr ardal Mesopotamia fyna. Ni ddim yn siŵr yn union ble nhw'n dod o, ond wnaethon nhw teithio o fyna i Jerusalem. Ac os mae Babylon oedden nhw'n dod o, felly chi'n gweld Babylon yng nghanol y ddau afon yn y dwyrain, Babylon yna. Os o'n nhw wedi dod o'r Babylon, y byddai'r taith wedi bod yn 800 o filltiroedd, sydd yn daith o wythnosau, dim ychydig o ddiwrnodau nawr, yn wythnosau, hyd yn oed misoedd. Dyn ni'n siŵr yn union pa mor hir oedd y taith. Felly, dyma'r doethion yn teithio'r holl ffordd o'r dwyrain i Jerusalem, oherwydd wnaethon nhw weld seren yn ymddangos yn yr awyr. A felly, llun nesaf, i ni'n gweld doethion yn cyrraedd Jerusalem, ac maen nhw'n mynd o amgylch yn holi, yn cwestiynu. A dyma beth maen nhw'n ei holi. Ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad, a daethom i'w addoli. And then in English, the wise men asked the people in Jerusalem, "Where is he who has been born King of the Jews? For we saw his star when it rose, and have come to worship him." Felly dyma nhw'n gofyn y cwestiwn hyn o amgylch Jerusalem. Roedden nhw'n ceisio ffeindio brenin yr Iddewon. A roedden nhw o ddifrif nawr yn ceisio ffeindio Iesu. Cam i nôl nawr chydig allan o'r stori nawr. Edrych ar y ffaith bod nhw wedi teithio o bellter nawr i chwilio am rywun. Ac mae hyn yn atgoffa ni o rywun arall wnaeth teithio pellter mawr. Amser yn Nadolig nawr, 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ac wrth gwrs Iesu Grist oedd hynny. Gwnaeth Iesu Grist teithio dod o'r nefoedd i'r ddaear. Gwnaeth Iesu Grist dod lawr a gwisgo cnawd i fod yn un ohonom ni, ond heb bechod. Gath ei eni trwy'r forwyn Mair. He was born of the Virgin Mary. Pam? Why? Beth oedd y reswm? Why did he come down from heaven to earth? Why did Jesus come down from heaven to earth? What was Jesus' mission? Beth oedd mission Iesu? Felly, adnod o Luc 19, penod 19, adnod 10. Dyma'r rheswm. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Dyna pam dath e lawr o nefoedd, mwyn ceisio ac i achub y colledig. Ni, pechduriaid, i achub ni o ddistryw. Dyna'i reswm i ddod i lawr a gwisgo cnawd, i achub y colledig. Felly, fe wnawn ni nawr edrych ar y fideo, a fydd yn helpu ni, nawn ni wrando arno fe, helpu ni i gofio'r adnod yma o Luc 19. Fe na i ddweud yn Saesneg hyn, "For the Son of Man came to seek and to save the lost." Diolch.
Iawn, felly gadewch ni droi Duw mewn gweddi nawr. O arglwydd, creawdwr y nefoedd a'r ddaear, brenin gogoniad. Eiddo ti yw'r ddaear a'i lawnder, o Dduw. Y byd a'r rhai sy'n byw ynddo, oherwydd ti a'i sylfaenodd. Mawr wyt ti, o Dduw. Diolch ein bod ni nawr yn gallu nesau ato ti yn enw Iesu Grist. Diolch am yr anrhydedd yma o allu alw ar dy enw. Am yn anrhydedd anheiddiannol, o Dduw. Diolch bod ti yn gwrando ar ein gweddiau. O Dduw, mae dy enw di yn heiddi cael ei fawrygu a'i ddyrchafu. O Dduw, maddau ni cymaint o weithiau i ni ddim yn mawrygu dy enw di, a helpa ni nawr i fawrygu dy enw di y bore yma. Diolch am dy fab Iesu Grist, trwy ei archoll ei gleisiau ef y cawsom iachad. Ef yw ein bugail ni a'n gwarchodwr, bugail a gwarchodwr ein heneidiau ni. Helpa ni i fyw iddo ef. Helpa ni i ddilyn esiampl Iesu, fel mae Pedr yn dweud, o Dduw. Pan fyddai Iesu'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth, ond yn ei gyflwyno hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn, sef ti, o Dduw. Helpa ni i ddilyn ei esiampl ef. Helpa ni i fod yn halen ac yn oleuni yn ein galwedigaeth ni, o Dduw, ac yn ein cymunedau ni. A helpa ni fod yn ddilynwyr ffyddlon i Iesu. Sanctiddia ni, o Dduw, mwyn dy enw. Gwna ni yn bobl sanctaidd i ti. Gwna ni'n sanctaidd fel yr wyt ti'n sanctaidd. Gwyddio bydde dy enw di, o Dduw, yn cael ei sanctiddio. Sanctiddia dy enw yn ein plith ni ac hefyd tu allan, o Dduw, yn Llwynendi heddiw. O Dduw, ni'n cyflwyno i ti yn awr y rhai sydd methu bod gyda ni bore yma. Bydd yn agos atyn nhw, cysura nhw, diddana nhw, sanctiddia nhw, a gwna nhw'n ymwybodol wrth gariad fawr tuag atyn nhw yng Nghrist a dy dangnefedd di. O Dduw, i ni'n cyflwyno i ti hefyd y ieuenctid sy'n dod i'r clwb ieuenctid ar ysgol Sul. Gweddio bydde ti gyda nhw nawr dros y Nadolig, bydde nhw yn mwynhau y Nadolig, ac yn dod yn ôl ar ôl y Nadolig eisiau clywed mwy amdana ti. O Dduw, cyflwyno ti hefyd nawr gwaith efengylu sy'n mynd i ddigwydd dros adeg y Nadolig, gyda wahanol eglwysi dros Gymru cyfan. Gweddio bydd y paratoadau tuag atyn nhw yn mynd yn llyfn, y cynawdd. Cyflwyno i ti hefyd y paratoadau tuag at y Cyngor Nadolig gyda ni. Gofyn y bydd posto y cylchgronau mynd yn iawn, a bod y trefniadau i'r cyngor ddi hun yn mynd yn iawn hefyd. Ac yn gweddio, Dduw, bydde ti'n defnyddio cylchgronau hyn ar cyngor dros YouTube. Ti'n defnyddio fe i alw fwy o bobl i fewn i dy deyrnas di. O Dduw, bydd gyda ni yn awr. Diolch am yr efengyl, diolch am y gobaith bywiol sydd gyda ni yng Nghrist. Diolch am bod ni'n gallu galw arno ti eto, Dduw, diolch am ni, a bydd gyda ni nawr. Defnyddia ni a chynorthwya ni nawr yng Nghrist. Gofyn hyn i gyd yn enw dy fab Iesu Grist. Amen.
Gadewch ni nawr roi at yr ail ymyn, wel gwrando ar yr ail ymyn, a myfyrio yn ein clonau. Fy Iesu, ngwaredwr, arglwydd, does neb fel ti. Iawn, felly nawn ni gario ymlaen gyda'r hanes nawr. Ar hyn o bryd roedd y doethion yn mynd o amgylch Jerusalem yn gofyn lle roedd brenin yr Iddewon sydd newydd gael ei eni mwyn I nhw allu ei addoli ef. A gwnaeth hyn gyrraedd clistiau y brenin Herod. Ac ni'n clywed yn y gair, roedd Herod wedi cael ei gythruddo gan y newyddion hyn. Gair arall yn mynd i'w aflonyddu. Yn Saesneg, disturbed neu provoked. Oedd wedi cael ei procio, oedd yn poco fe. Oedd yn mynd yn nerves e. Oedd yn anghyfforddus gyda'r newyddion hyn. Uncomfortable. Oedd ddim yn hoffi'r newyddion hyn o gwbl. A rydyn ni'n darllen bod y pobl yn Jerusalem hefyd wedi cael ei gythruddo. O'n nhw'n disturbed hefyd gyda'r newyddion hyn. Ond nid oedden nhw wedi cael ei gythruddo yn yr un ffordd ag Herod. Roedd y brenin Herod wedi cael ei gythruddo gan y ffaith bod yna frenin newydd gael ei eni. Ond roedd y pobl wedi cael ei gythruddo oherwydd roedden nhw'n poeni am beth fyddai ymateb Herod i'r newyddion hyn.
Ac roedd Herod yn frenin gas. A rydyn ni'n darllen ymellach mlaen ym Mhennod 2 y Matthew. Nath gorchymyn i'w filwyr i ladd plant dan 2 flwydd oed yn Methlem ac yn cyffinio i'w amgylch. Roedd Herod yn enwog am ei greulondeb, roedd yn frenin cas iawn. Roedd y pobl yn gywir i gael ei aflynyddu gan y ffaith bod brenin Herod wedi cael ei aflynyddu gan y newyddion bod yna frenin newydd yn Judea. A dyma beth nath Herod yn syth, sleid nesaf wedyn. Nath casglu'r holl brif hyffeiriaid a'r ysgrifenyddion y bobl at ei gilydd. A rhain oedd arbenigwyr yr Hen Testament. Nhw'n experts ar yr Hen Testament. A gofynnodd Herod iddyn nhw, ble yn yr Hen Testament nawr, roedd y Meseia, mae'n dweud ble mae'r Meseia i gael ei eni. Roedd Herod eisiau nhw rhoi wybod iddo lle yn union nawr mae'r Meseia i gael ei eni o'r Hen Testament. A bwriad Herod o gasglu'r gwybodaeth hyn oedd mwyn iddo gallu lladd y brenin newydd yma. A wedyn dyma ateb yr ysgrifenyddion. Mae hyn yn dod o, chi'n gallu darllen yn Micah pennod 5 adnodau 2-4, hefyd felly rhan olaf o lyfr Samuel. Felly dyma eu hateb nhw. A thithau Bethlehem yng ngwlad Juda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Juda, canes ohono ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mhobol Israel. Wedyn mae'r sleid nesaf yn cynnwys yr un Saesneg wedyn. Yn Bethlehem, Judea, dyna oedd eu hateb nhw. Ac yn Israel, amser Iesu, roedd yna 2 Bethlehem. Un yn y gogledd wrth Nazareth ac un yn y de wrth Jerusalem. A dyma oedd gair Duw yn dweud yn benodol, mae'r un yn y de wrth Jerusalem oedd y Meseia, dyna lle roedd y Meseia yn mynd i gael ei eni. A roedd y Bethlehem yma dim ond 6 milltir i'r de o Jerusalem. Felly, mewn ymateb i'r newyddion o wybod bod Meseia ym Bethlehem, dyma Herod yn galw'r doethion yn ddirgel eto, secret meeting. Dyma Herod yn gofyn i'r doethion pryd roedd y seren wedi ymddangos, achos oedd eisiau darganfod o'r wybodaeth hyn beth oedd oedran y Meseia. Oedd yn gallu amcangyfrif beth oedd oedran y Meseia o wybod pryd oedd y seren wedi ymddangos. Felly ni'n cael Herod fan hyn yn casglu fwy o wybodaeth am y brenin newydd yma. Mae'n gwybod y lleoliad, Bethlehem, Judea, a nawr mae'n gallu gwybod beth yw oedran y brenin newydd yma. Ac yna mae Herod yn anfon y doethion i Bethlehem, a dyma beth mae'n dweud wrthyn nhw. Ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Felly, ydy Herod yn dweud y gwir fan hyn, yn Saesneg hefyd, ydy Herod yn dweud y gwir fan hyn, ydy fe eisiau addoli? Ydych chi'n credu bod eisiau addoli? Na? Yeah. Do you think that Herod wanted to worship Jesus at all? The King Herod. King Herod, yeah. Yes or no? No, no. No, he didn't want to worship Jesus at all. He actually wanted to find him and kill him. Oedd e eisiau ffeindio Iesu, y brenin yr ddewon, ac oedd e eisiau ei ladd ef. A dyma Herod yn anfon y doethion i Bethlehem, yn credu y bydden nhw'n dod nôl ac yn dweud wrtho fe yn union, specifically, lle oedd Iesu yn aros.
Ond roedd y doethion ddim yn ymwybodol o gynllun y brenin Herod. Ond i ni'n gwybod, oherwydd ein bod ni'n gyfarwydd ar hanes, ac hefyd yn gwybod bod y newyddion hyn o fod brenin yr Iddewon newydd cael ei uni wedi cythruddo y brenin Herod. Ond doedd y doethion ddim yn gwybod hyn o gwbl. Mae'r sleid nesaf yn cynnwys llawer o bethau, o Christmas things, pethau nadolig. I ni'n gweld fel gwahanol bethau. A hefyd mae'r sleid nesaf yn cynnwys llawer o bethau hefyd dros y nadolig. So chi'n gweld angylion, reindeer, snowman ac ati. Chi'n gweld pethau wahanol a presantau, anrhegion, presents ac ati. A mae'r pethau hyn i gyd yn pethau hyfryd yn ei hunan, ond maen nhw'n gallu tynnu yn sylw ni i ffwrdd o wir ystyr y nadolig, sef bod Iesu wedi dod yn gnawd, wedi dod i'r byd i achub pechaduriaid. Ac yn yr hanes yma, rydyn ni'n dysgu beth sy'n dod ar doethion hyn yn ôl ar eu taith at Iesu, beth sy'n dod a'i golwg nhw'n ôl i edrych ar Iesu. Beth sy'n tynnu eu sylw nhw yn ôl at Iesu. A'r ateb yw gair Duw. Gair Duw sy'n tynnu eu sylw nhw'n ôl at Iesu, at geithio Iesu. Yn yr hanes mae Herod sy'n dweud wrthyn nhw mai ym Bethlehem, Judea, bod Iesu wedi cael ei uni ym Bethlehem, Judea. Roedd e dal yn wirionedd o air Duw, oherwydd nath Herod ei ddysgu o arbenigwyr y gyfraith o air Duw. Ac dros y Nadolig, y llawer o bethau yn gallu tynnu yn sylw ni i ffwrdd o Iesu. Ond mae gair Duw yn tynnu ein sylw ni nôl at Iesu. Mae'r Beibl yn pwyntio ni wastod at Iesu, at gynllun iachawdwriaeth Duw. Yn yr Hen Testament, mae'n pwyntio ymlaen at Iesu, trwy gysgodau a proffwydoliaethau fel i ni wedi darllen o Micha. Ac mae'r Testament Newydd hefyd yn datguddio i ni Iesu, ei enedigaeth, ei fywyd, ei farwolaeth dros bechaduriaid, a'i esgyniadydd. Ac hefyd mae'r Hen Testament a'r Testament Newydd yn pwyntio ymlaen at ei ail ddyfodiad. Mae'r Beibl wastad yn tynnu ei sylw ni at Iesu, at Grist, at ei berson a'i waith orffenedig ar y groes, sef cynllun Duw i achub dyn, cynllun iachawdwriaeth Duw. Felly mae'n bwysig i ni nawr dros y Nadolig bod ni yng nghanol distractions i ni gyd, yn bod ni yn darllen gair Duw mwyn cyfeirio ein golwg ni nôl at Iesu Grist, at gynllun Duw i achub dyn. Mae'n bwysig bod ni'n neud hynny dros y Nadolig, achos mae llawer o bethau'n gallu tynnu ein sylw ni i ffwrdd ohono ef. Felly, nôl i'r hanes, i ni'n cael, yn y sleid nesaf, i ni'n cael doethion yn gwrando ar Herod ac yn teithio i Bethlehem yn Juda sy'n, fel yn dweud, 6 milltir i'r de o Jerusalem. Ac ar y ffordd, nath y seren ail ymddangos, nath e ymddangos eto. Mae'n dweud, a dyma seren yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. Wedyn pan welson y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Roedden nhw'n wedi llawenhau o weld y seren unwaith eto. Ac wedyn, ar ôl cyrraedd y tŷ, nath y seren arwain nhw yn benodol at y tŷ lle roedd Iesu. Dyma'r doethion yn mynd mewn i'r tŷ a syrthio i lawr, sleid nesaf wedyn, syrthio i lawr i addoli Iesu. A dyma nhw'n agor i trysorau a rhoi yn rhygion i Iesu, sef air, fel chi'n gwybod, air, ffys a myr. Felly, cwestiwn, wel,
Nawn ni weld llun yn gyntaf, sleid nesaf wedyn. Beth sy'n mewn ffocws nawr? Beth mae'r ffotograffydd eisiau i fod mewn ffocws yn y llun yma? Yn amlwg, yr adeilad yma. Chi wedi gweld fan hyn bod chi ddim yn siŵr beth yn benodol mae'r ffotograffydd eisiau ni i edrych yno, ond yn yr ail un mae'r ffocws ar yr adeilad. Felly mae'r ffotograffydd eisiau ni ffocysu edrych ar yr adeilad yma. Ac yn y sleid nesaf, ni'n gweld rhywbeth tebyg. Ni'n gweld yn y llun ar y chwith bod ffocws ar y person yn y cefn. Ac wedyn ar y dde, ni'n gweld bod y ffocws ar y plentyn yn y blaen. Wedyn, y person yn y blaen. Felly, wedyn, sleid nesaf wedyn, cwestiwn wedyn, beth yw ffocws yr olygfa yma? What's the focus of this scene? Dim y doethion yw'r ffocws y gwbl, dim mair yw'r ffocws, a dim yr anrhegion yw'r ffocws, ond Iesu Grist yw'r ffocws yna. Fi wedi chwarae, fi wedi gwneud trickery, ond felly Iesu yw'r ffocws yr daflun yma, yr olygfa yma. Mae'r ffocws i gyd ar Iesu. Ac hefyd, mae'r anrhegion hefyd, yr airthus amur yn pwyntio at Iesu. Roedd y air yn fetel byddwch chi'n ei gysylltu nawr a brenin neu brenhines a royalty. Felly mae'r air mwy thebygol yn cyfeirio at y ffaith bod Iesu yn frenin. Wedyn, oedd y thys wedyn yn cael ei ddefnyddio yn yr Hen Testament nawr, fel un o'r cynhwysion offrwm o arogyldarth, incense offering, i Dduw yn yr Hen Testament o flaen y llen fewnol. A mae'r thys, felly, oherwydd oedd e'n offrwm o incense o arogyldarth i Dduw, mae'r thys mwy na thebygol nawr yn cyfeirio at y ffaith bod Iesu yn Dduw. A roedd myrrh wedyn, y trydydd un, yn cael y trydydd anreg, yn cael ei ddefnyddio yn adeg Iesu fel anesthetic, a heddi hefyd, anesthetic i leisi neu i leihau poen. A hefyd, roedd yn cael ei ddefnyddio i orchuddio overpowro na'r gwynt corff sydd wedi marw. Felly, mae myrrh yn pwyntio at bod Iesu yn ddyn, yn cyfeirio at y ffaith ei fod yn ddyn. Felly, mae'r anrhegion yn cyfeirio ein llygad ni at Iesu yn yr olygfa yma. Felly, cwestiwn i ni nawr. Beth am ein bywydau ni nawr? Efe Iesu yw ffocws ein bywydau ni? Beth sy'n mewn ffocws yn ein bywydau ni? Os oedd rhywun nawr, fel petai nawr, yn edrych ar lun eich bywyd chi nawr, bydd Iesu mewn ffocws neu allan o ffocws? Bydden nhw'n dweud bod Iesu mewn ffocws yn eich bywydau chi heddiw? Os angen i ni newid ffocws yn ein bywydau ni o bethau'r byd i symud i roi ffocws ar Iesu, dylai ein ffocws ni fod ar Iesu. A mae darllen a gwrando ar air Duw yn gyson yn ein helpu ni i wneud hynny, i gadw Iesu mewn ffocws yn ein bywydau. Yna, y sleid nesaf wedyn, yna ar ôl cael ei rybuddio mewn breuddwyd gan Dduw, felly dyma'r ddiwedd yr hanes, gaethon nhw rybuddio gan Dduw mewn breuddwyd i beidio mynd nôl at Herod. Eithon nhw nôl i'w gwlad ei hun ar hyd ffordd arall. Felly, roedd cynllun Herod i ddefnyddio'r doethion i ffeindio Iesu wedi methu, wedi ffili. Felly, dyna diwedd yr hanes am y doethion. Felly, hoffwn ni ofyn
cwestiwn nawr i orffen. Sleid nesaf, os gwelwch yn dda. Diolch. Beth yw'r anreg gorau gallwn ni ei roi i eraill dros y Nadolig? Nath y doethion wrth gwrs dod â anreg i Iesu. Beth yw'r anreg gorau gallwn ni roi i eraill nawr dros y Nadolig? Mae'r anreg hyn, this present, yn y sleid nesaf, this present is greater than all these presents under this tree. Mae'n llawer o'n regio fyna. So this present, rydw i'n mynd sôn amdano, mae'n well na'r holl anrhegion gallwn ni cael yn y byd hyn. Popeth, mae'n well na hynny hyd yn oed. A'r ateb yw, wrth gwrs, Iesu. Yr anreg gorau ni'n gallu rhoi rhywun nawr dros y Nadolig yw Iesu. The greatest present that we can give to someone over Christmas is Jesus, and throughout the year, throughout our lives too. It's the greatest present that we can give to someone. It's Jesus Christ. Mae ddeian llawn, there's full forgiveness available to us in Jesus Christ, and eternal life too, because of his life and his death on the cross. Mae pob un sy'n edifyrhau, wrth gwrs, ac yn credu yn Iesu Grist yn cael ei hachub. Ef yw'r anreg gorau, does dim byd yn tebyg iddo ef. Felly, gadewch i ni dros y Nadolig nawr, cymryd pob cyfle i rannu Iesu Grist gydag eraill. A hefyd, gadewch i ni weddio hefyd bod Duw yn agor drysau i ni i rannu'r efengyl dros y Nadolig, ac hefyd i'r ysbryd glân i roi hyder i ni i rannu Iesu ag eraill. A diolch i Dduw am bob drws fe fydd yn ei hagor i ni dros y Nadolig. Felly, gadewch i ni weddio hefyd ar Dduw i roi ras i ni, i gadw ein sylw ni a'n ffocws ni ar Iesu dros y Nadolig. A diolch am Iesu. Diolch bod e wedi dod i'r byd i geisio ac i achub y colledig fel wnaethon ni glywed yn y can o Luc 19 adnod 10. Daeth mab y dyn i'r byd i geisio ac i achub y colledig. Amen. Felly, gadewch ni droi nawr at yr ail garol i orffen. O deiwch ffyddloniaid oll dan orfolefi, o deiwch i Bethlehem dref.
O Dduw, diolch am Iesu, ef yw'r anreg gorau gallwn ni gael a gallwn ni rhannu ag eraill. Diolch i fod ef wedi dod i'r byd i achub pechduriaid fel ni. Diolch ei fod wedi mynd i'r groes a marw yn ein lle. A helpa ni i gadw ein sylw ni nawr arno ef dros y Nadolig, a helpa ni i gadw ein ffocws ni arno ef, cadw ein llygad ni arno ef. Ac o Dduw agor drysau i ni i rannu'r efengil dros y Nadolig nawr. Diolch bod ti yn, o Dduw, a gweddio bydde ti'n agor mwy. Gweddio hyn i gyd yn enw dy fab Iesu Grist, o Dduw, a gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw y Tad, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni yn oll yn awr ac hyd byth. Amen.